Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan cara menjinakkan dan menggacorkan perkutut bakalan dengan cepat. Dan jangan lupa subscribe, like, aktifkan lonceng notifikasinya, share. Komen video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Ambil yang baik, buang ulasan-ulasan yang jelek uh, tentang tip uh, yang saya jelaskan berikut ini. Cara menjinakkan dan menggacorkan perkutut bakalan dengan cepat. Burung perkutut merupakan burung yang banyak dipelihara dari zaman dahulu, sehingga uh, banyak orang-orang yang menyukainya popularitas burung perkutut tidak pernah surut meskipun zaman sudah berubah. Memelihara burung perkutut memang menyenangkan selain suaranya eh, yang gacor atau manggungnya yang gacor, yang merdu. Perawatan burung ini juga sangat mudah. Memiliki burung perkutut yang jinak dan gacor tentunya sangat menyenangkan. Apalagi kalau digoda dan diceteti mau bekur dan eh, mau manggung tentunya lebih membanggakan pemiliknya atau juraganya. Tetapi untuk memiliki burung perkutut yang jinak dan gacor tidaklah mudah, kecuali kita membeli burung yang sudah jadi atau burung yang sudah eh, manggung, sudah gacor eh, di tempat pemilik lama yang telah kita beli. Tapi tentunya harga perkutut yang sudah jinak dan gacor jauh lebih mahal daripada burung bakalan atau ombyokan. Untuk membuat perkutut jinak dan gacor tentu membutuhkan kesabaran dan merawatnya Bahkan bisa sampai bertahun-tahun baru bisa jinak dan gacor Apalagi apalagi jika burung perkutut yang kita rawat tersebut adalah perkutut bakalan hasil tangkapan hutan Atau perkutut ombiokan Untuk menjinakkan burung perkutut bakalan biasanya para penggemar atau kong mania, atau perkutut mania akan memandikan atau menyemprot burung menggunakan air dingin sampai basah kuyuk uh, tiap hari, ataupun beberapa minggu sekali. Cara tersebut sebetulnya sudah cukup bagus untuk menjinakkan perkutut yang giras. Uh, ada cara yang lebih efektif, yaitu dengan uh, memandikan perkutut menggunakan air hangat. Uh, ini perlu digarisbawahi: kita harus rajin-rajin memandikan perkutut dengan air hangat entah itu di pagi hari siang hari maupun sore hari sore hari maupun malam hari air hangat bisa membuat burung perkutut merasa lebih nyaman dan rileks jadi jika sering memandikan perkutut menggunakan air hangat bisa membuat perkutut lebih cepat jinak dan lebih beradaptasi dengan lingkungan sekitar entah itu jinak dengan orang maupun tidak takut sama benda-benda tertentu sama motor, mobil, kendaraan yang lain ataupun sama jemuran dan lain-lain sebagainya tapi selain sering dimandikan dengan air hangat burung perkutut juga perlu mendapat perlakuan khusus agar cepat jinak berikut ini beberapa cara untuk menjinakkan burung perkutut selain dimandikan dengan air hangat uh, di setiap harinya satu sering-seringlah pegang dan elus-elus burung perkutut dengan lembut agar burung merasa nyaman dan uh, cepat mengenal pemiliknya atau mengenal doronya atau mengenal juraganya atau pemeliharanya. Seringlah dipijat dengan lembut. Yang kedua, seringlah dipijat dengan lembut di beberapa bagian tubuhnya, seperti bagian punggung, leher, dada dan pangkal sayapnya, agar perkutut tersebut uh, terbiasa dan mengenal pemiliknya dan lebih jinak di setiap harinya yang ketiga seringlah digoda dan diceteti sambil disiuli atau dipanggil namanya kalau dikasih nama entah ya entah itu nama terserah pemiliknya agar terjalin komunikasi antara burung dengan pemiliknya intinya dipanggil namanya itu agar komunikasi antara burung dengan pemiliknya itu selaras atau Sehati lakukanlah cara-cara di atas secara rutin dan konsisten agar perkutut bakalan cepat jinak. Setelah jinak dan tidak takut orang, perkutut akan rajin manggung. Jadi, intinya harus penuh kasih sayang, harus uh, rutin, uh, dan diimbangi dengan uh, pengembunan, uh, penjemuran, dan uh, makanan sehari-hari yang tersedia dengan beberapa protein dan mineral yang cukup. Semoga saja bermanfaat ulasan-ulasan dari saya ini ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya ambillah uh, Ulasan-ulasan yang baik dan buanglah ulasan-ulasan yang tidak baik dari saya ini dan tak lupa saya ucapkan Kung Mania nusantara salam sahabat erat salam silaturahmi salam persahabatan dari Sabang sampai Merauke salam sukses selalu untuk anda semua dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh